Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илахэ иллаллах, Аллаху акбар, Аллаху акбар, уалиллахил хьэмд. Фӏэщхъуныгъэ къэзыхьауэ Алыхь закъуэм хуэпэж цӏыхухэ, Алыхь закъуэр зыгъэпэжу ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм хуэпщылӏыну хуейуэ, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм хуэгъэзауэ псэуну хуей псоми зыфхузогъазэ, дигуи къызогъэкӏыж, нобэ дэ жытӏэ псалъэр, Алыхьыр иным я иныжщ, Алыхьыр щыӏэу хъуам я иныжщ, щыӏэкъым Тхьэ Алыхь закъуэм щынэмыщӏа, Алыхьыр псом нэхърэ нэхъ инщ, Алыхьыр иным я иныжщ, Алыхь закъуэми фӏыщӏэ иныр щытхъури ейщ, фигу къызогъэкӏыж. Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илахэ иллаллах, Аллаху акбар, Аллаху акбар, уалиллахил хьэмд. Ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм ди Къурӏэн лъапӏэм къыщыжиӏа псалъэ дахэхэм ящыщхэм дэ дедэӏуэжмэ, куэдыр дигу къэкӏыжынущ, жеӏэ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм, Аӏузу биллахи минэш шейтӏанир раджим, Уэ ма хъэлэкътул джыннэ уэл инсэ илля лиягьбудун. Мы псалъэ дахэм къеубыд, мы псалъэ дахэм къекӏ, жыни ирехъу, цӏыхуи ирехъу, Алыхь закъуэм жеӏэ, сэ къэзгъэщӏахэр псори къысхуэпщылӏыну аркъудейщ, дэ Алыхь закъуэм дыхуэпщылӏыну, дэ Алыхь закъуэм хуэгъэзауэ дыхуэпэжыну ди къалэну щытщи, нобэ дигу къэдгъэкӏыжын хуейщ, ноби Алыхь закъуэм и цӏэр дгъэлъапӏэу дгъэлъагэу псори декӏуэкӏыну дыхуейщи, зымикӏ ар тщыгъупщэ хъунукъымэ. Аллаху акбар, Аллах, Аллаху акбар, ла илахэ иллаллах, Аллаху акбар, Аллаху акбар, уалиллахил хьэмд. Фӏэщхъуныгъэ къэзыхьа муслъымэн пэжхэ, сытым дежи фи нэмэзыр фыхуэсакъ, фи нэмэзыр вгъэтэрэз, нэмэзыр сытми и пкъощ, нэмэзым нэхърэ нэхъыфӏи дэ диӏэкъым мы ди дин дахэми, ар дгъэзащӏэмэ, ар нэгъэса хъумэ, ди диныр нэгъэса хъуащи, ар зэикӏ зыщывмыгъэгъупщэ, ноби ирехъу, пщэдеи ирехъу ар. Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илахэ иллаллах, Аллаху акбар, Аллаху акбар, уалиллахил хьэмд. Ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм дэ цӏыхуу дыкъигъэщӏащ, ди зэхуакуми благъагъи ӏыхьлыгъи къыдэ къыдилъхьауэ щытщи, дэтхэнэ зым и благъэр, и ӏыхьлыр имыгъэкӏуэдыжыныр, абы кӏэлъыплъыжынри ди дин дахэм щыщщи, ноби, нэгъуэщӏ махуи, сытым дежи зэикӏ тщымыгъупщэу, ар дигу дывгъэгъэлъ, дывгъэгъэзащӏэ, ди благъэ дывмыгъэбгынэ. Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илахэ иллаллах, Аллаху акбар, Аллаху акбар, уалиллахил хьэмд. Дэ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм курыт лъэпкъыу дыкъигъэщӏащ, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм фӏыгъуи къыдитащ, ар къытщӏыдитар, ауэ дыкъыщӏигъэщӏар, нэхъыфӏ дыщӏищӏам и мыхьэнэ и щхьэусыгъуэр, и купщӏэр сыт жыпӏэу щытмэ, дэ мыхъумыщӏэр догъэбэяу, мыхъумыщӏэ нэгъуэщӏым едгъащӏэкъымэ, нэхъыфӏыр цӏыхум едгъэщӏэну унафэ яхудощӏ е абы дэ чэнджэщ идот, сытым дежи зыр зым щӏэгъэкъуэн дыхуэхъужри, ар ди купщӏэщ, ар дэ ди динщи, ноби пщэдеи ар зэи тщыгъупщэ хъунукъымэ. Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илахэ иллаллах, Аллаху акбар, Аллаху акбар, уалиллахил хьэмд. Нобэ махуэр ди бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏи щэлэуати сэлами зылъэӏэсам дэ къытхуигъэкӏуащ, гьид махуэу, гуфӏэгъуэ махуэуи, нобэ гуфӏэгъуэр дэ зыр зым и гум итлъхьэжын хуейщ, нэхъ хэубыдыкӏауэ ди унагъуэр, нэхъ хэубыдыкӏауэ ди сабийхэр дахуэсакъыу ахэр дгъэгуфӏэн хуейуэ дэ ди пщэ дэлъщ, ноби пщэдеи къыкӏэлъыкӏуэ махуитӏми ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм дэ къытхуигъэува мис мы къурмэн махуэхэм мыбы дэ дигу къэкӏыжу, тщымыгъупщу, дэ сабийуэ дызэрыщытар, дэ зыгуэрым и ӏыхьлыуэ дызэрыщытыр, дэри зеиншэуэ зыгуэрым дызэрыхущытыр дигу къэкӏыжрэ, зеиншэм ди нэӏэ тедгъэтмэ, фызабэм ди нэӏэ тедгъэтмэ, сабийм ди нэӏэ тедгъэтмэ, нобэ махуэ ехъулӏа хъунущ, нобэ зэрыхъукӏэ, пщэдей зэрыхъукӏэ, иужькӏи зэрыхъукӏэ дэ тщыгъупщэ мыхъун ӏуэхугъуэхэр фи гум сытым дежи ивгъэлъ. Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илахэ иллаллах, Аллаху акбар, уалиллахил хьэмд. Дэ ди лъэпкъ дахэми, ди динми хэтщ дэ кхъэм дыдэкӏыныр, дигу иужьрей махуэр къэдгъэкӏыжыныр, нобэ нэхъ хэубыдыкӏауи лъэпкъыр кхъэм докӏ, дунейм ехыжахэм Тхьэ хуолъаӏуэ, ауэ сэ сыхуейщ дигу къэдгъэкӏыжыну, кхъэм удэкӏа нэужькӏэ сэлам псоми епхынращ, ар дахэр, сунэтыр, Мывэ сыным ӏэ дэплъэныр диным щыщкъым, фыхуэсакъ, абы пэӏэщӏэ зыфщӏ, ауэ дунейм ехыжа уигу къэбгъэкӏыжыныр, абы Тхьэ ухуэлъэӏуэныр ди дин дахэм щыщщи, ари зэикӏ, ноби пщэдеи зыщывмыгъэгъупщэ. Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илахэ иллаллах, Аллаху акбар, Аллаху акбар, уалиллахил хьэмд. Ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм сэ солъэӏу, дэ нобэ ди нэмэзри, нобэ ди лэжьыгъэ пэжхэри, ди къурмэнхэри, хьэжыщӏ кӏуахэми я хьэжри, дэтхэнэ зым и гухэлъ пэжхэри къабыл ищӏыну, дэ зы лъэпкъ дахэу сытым дежи зыдигъэузэщӏыну, дэ Алыхь закъуэм и нэфӏыр къытщыхуэну солъаӏуэ. Амин. Нэсӏэллаху субхьанэ.